lupa tonton video ini sampai selesai agar anda benar-benar faham akan perbezaan di antara sekte di tubuh umat Islam. 19 perbezaan mendasar Aswaja dan Syiah Imamiyah Isna Asyariyah. Masih banyak orang yang belum mengerti perbezaan antara Syiah Imamiyah Isna Asyariyah dan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka menyangka bahawa perbezaan di antara keduanya hanya seputar masalah furu'iyah sebagaimana NU dan Muhammadiyah, atau di antara madhab empat yang dianut mayoritas umat Islam di seluruh dunia. Padahal perbezaan di antara keduanya bukan hanya dalam masalah furu'iyah semata, melainkan juga dalam masalah usul yang menjadi dasar agama, sebagaimana rukun iman dan rukun Islam yang menjadi pondasi akan keimanan dan keislaman seseorang. Berikut kami paparkan perbezaan mencolok antara Ahlus Sunnah wal Jamaah dan Syiah Imamiyah Isna Asyariyah atau Ja'fariyah. 1. Ahlus Sunnah. Rukun Islam ada 5: syahadatain, as-salah, as-sawm, az-zakah dan al-hajj. Syiah. Rukun Islam Syiah juga ada 5 tapi berbeza: as-salah, as-sawm, az-zakah, al-hajj dan al-wilayah. 2. Ahlus Sunnah. Rukun iman ada 6: iman kepada Allah, iman kepada malaikat-malaikatnya, iman kepada kitab-kitabnya, iman kepada Rasulnya, iman kepada yaumil akhir atau hari kiamat, iman kepada qadar baik buruknya dari Allah Subhanahu wa taala. Syiah. Rukun iman Syiah ada 5: at-tauhid, an-nubuwah, al-imamah, al-adlu, al-ma'ad. 3. Ahlus Sunnah. 2 kalimat syahadat. Syiah. 3 kalimat syahadat di samping asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah masih ditambah dengan menyebut 12 imam-imam mereka. 4. Ahlus Sunnah. Percaya kepada para imam tidak termasuk rukun iman. Adapun jumlah imam-imam Ahlus Sunnah tidak terbatas. Selalu timbul imam-imam sampai hari kiamat. Karenanya membatasi para imam hanya 12 atau jumlah tertentu tidak dibenarkan. Syiah. Percaya kepada 12 imam-imam mereka termasuk rukun iman. Karenanya orang-orang yang tidak beriman kepada 12 imam-imam mereka, maka murid ajaran Syiah dianggap kafir dan akan masuk neraka. 5. Ahlus Sunnah. Khulafaur Rasyidin yang diakui adalah Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali radhiyallahu anhum. Syiah. Ketiga khalifah yaitu Abu Bakar, Umar dan Utsman tidak diakui oleh Syiah kerana dianggap telah merampas kekhalifahan Ali bin Abi Thalib, padahal Imam Ali sendiri membaiat dan mengakui kekhalifahan mereka. 6. Ahlus Sunnah. Khalifah atau imam adalah manusia biasa yang tidak mempunyai sifat maksum. Berarti mereka dapat berbuat salah, dosa dan lupa, kerana sifat maksum hanya dimiliki oleh para nabi. Syiah. Para imam yang jumlahnya 12 tersebut mempunyai sifat maksum seperti para nabi. 7. Ahlus Sunnah. Dilarang mencaci maki para sahabat. Syiah. Mencaci maki para sahabat tidak apa-apa. Bahkan Syiah berkeyakinan bahawa para sahabat setelah Rasulullah SAW wafat, mereka menjadi murtad dan tinggal beberapa orang saja. Alasannya kerana para sahabat membaiat Sayyidina Abu Bakar sebagai khalifah. 8. Ahlus Sunnah. Siti Aisyah isteri Rasulullah SAW sangat dihormati dan dicintai. Beliau adalah Ummul Mukminin. Syiah. Siti Aisyah dicaci maki, difitnah bahkan dikafirkan. 9. Ahlus Sunnah. Kitab-kitab hadis yang dipakai sandaran dan rujukan Ahlus Sunnah adalah Kutubus Sittah, yaitu Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Ibnu Majah dan An-Nasa'i.
Kitab-kitab tersebut beredar di mana-mana dan dibaca oleh kaum muslimin di seluruh dunia. Syiah. Kitab-kitab Syiah ada 4, yaitu Al-Kafi, Al-Istibsar, Man la yahdurhu Al-Faqih, dan At-Tahdzib. Kitab-kitab tersebut tidak beredar sebab kebohongannya takut diketahui oleh pengikut-pengikut Syiah. 10. Ahlus Sunnah. Al-Quran tetap orisinil. Syiah. Al-Quran yang ada sekarang ini menurut pengakuan ulama Syiah tidak orisinil, sudah dirubah oleh para sahabat, baik dikurangi atau ditambah. 11. Ahlus Sunnah. Surga diperuntukkan bagi orang-orang yang taat kepada Allah dan Rasulnya. Neraka diperuntukkan bagi orang-orang yang tidak taat kepada Allah dan Rasulnya. Syiah. Surga diperuntukkan bagi orang-orang yang cinta kepada Imam Ali, walaupun orang tersebut tidak taat kepada Rasulullah SAW. Neraka diperuntukkan bagi orang-orang yang memusuhi Imam Ali, walaupun orang tersebut taat kepada Rasulullah SAW. 12. Ahlus Sunnah. Akidah Raj'ah tidak ada dalam ajaran Ahlus Sunnah. Raj'ah adalah besok di akhir zaman sebelum kiamat, manusia akan hidup kembali, di mana saat itu Ahlul Bait akan balas dendam kepada musuh-musuhnya. Syiah. Raj'ah adalah salah satu akidah Syiah, di mana diceritakan bahawa nanti di akhir zaman Imam Mahdi akan keluar dari persembunyiannya, kemudian dia pergi ke Madinah untuk membangunkan Rasulullah SAW, Imam Ali, Siti Fatimah serta Ahlul Bait yang lain. Setelah mereka semua baiat kepadanya, dia pun selanjutnya membangunkan Abu Bakar, Umar dan Aisyah. Kemudian ketiga orang tersebut disiksa dan disalib sampai mati. Seterusnya diulang-ulang sampai ribuan kali sebagai balasan atas perbuatan jahat mereka kepada Ahlul Bait. Orang Syiah mempunyai Imam Mahdi sendiri, berlainan dengan Imam Mahdinya Ahlus Sunnah yang akan membawa keadilan dan kedamaian. 13. Ahlus Sunnah. Mut'ah atau kawin kontrak sama dengan perbuatan zina dan hukumnya haram. Syiah. Mut'ah sangat dianjurkan dan hukumnya halal. Halalnya mut'ah ini dipakai oleh golongan Syiah untuk mempengaruhi para pemuda agar masuk Syiah. Padahal haramnya mut'ah juga berlaku di zaman Khalifah Ali bin Abi Thalib. 14. Ahlus Sunnah. Khamar atau arak tidak suci. Syiah. Khamar atau arak suci. 15. Ahlus Sunnah. Air yang telah dipakai istinja dianggap tidak suci. Syiah. Air yang telah dipakai istinja dianggap suci dan mensucikan. 16. Ahlus Sunnah. Di waktu solat meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri hukumnya sunnah. Syiah. Di waktu solat meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri membatalkan solat. 17. Ahlus Sunnah. Mengucapkan amin di akhir surat Al-Fatihah dalam solat adalah sunnah. Syiah. Mengucapkan amin di akhir surat Al-Fatihah dalam solat dianggap tidak sah atau batal solatnya. 18. Ahlus Sunnah. Solat jamak diperbolehkan bagi orang yang bepergian dan bagi orang yang mempunyai uzur syar'i. Syiah. Solat jamak diperbolehkan walaupun tanpa alasan apapun. 19. Ahlus Sunnah. Solat duha disunnatkan. Syiah. Solat duha tidak dibenarkan, padahal semua awliya dan solihin melakukan solat duha. Demikian telah kami nukilkan perbedaan-perbedaan antara akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dan akidah Syiah Imamiyah Isna Asyariyah atau Ja'fariyah. Semoga kita dan keluarga kita terhindar dari sekte sesat yang dapat menjauhkan dari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya. Silakan subscribe dan klik tombol lonceng sebagai dukungan buat channel kami, dan share video ini sebagai sarana agar umat Islam terhindar dari sekte yang membahayakan dan menyesatkan.